করবুক সাব ডিভিশনের পূর্ব করবুক পঞ্চায়েতের ব্রজনন্দা পাড়ার সুকুমার জামাতিয়া জঙ্গলে লাকড়ি কাটার উদ্দেশ্যে যাওয়ার সময় গাছের ডাল ভেঙে মাথায় পড়ে মৃত্যু হয়ে যাওয়াতে আগামীকাল তাহার অথবা শ্রাদ্ধেয় সুকুমার জামাতিয়ার শ্রাদ্ধ অনুষ্ঠানে এর জন্য আজ করবুক তিপ্রা মথায়ের পার্টি সেক্রেটারি বিশাল দেববর্মা ওনার বাসগৃহে গিয়ে জল, চাউল ও কিছু ফিন্যান্সিয়াল সহযোগিতা করেন। তাহাতে সুকুমারের সুপুত্র জানান, এই সাহায্য পেয়ে তিনি খুব খুশি হয়েছে বলে। Mane srado khaiyani bagwi chuba phaikha chwngno tini. Party to chuba phaiya tei alka party to. Belai belai khe hambai. Bai, chwng tini Da Bugya kamio sokphaijak. Omo Anando Bazar hinjago. O jagao thangnai chini takhuk, chini mama, bo thwimani nukhungo chwng tini visit o phaikha. Visit phaiwi chwng borok bai kisa koklam sapailaikha. O koklam salaithani o chwng chini toi bai salaithani o chwng saimankha, bini bwsa chwla khoroknwi no kwlangwi bini hik chini toi no kwlangwi bo o swngcharni yakarwi thangkha. Khe tamni bagwi yakarwi thangkha hinmani khe norok jotono saimano, o thangnai sapta o kaisa bo bolongo bol tanani hinwi thangthani o jagao kisa buphang kwpla kwpla pai pamani bagwi bono onek try khaikha manchi rwnani bagwi doctor rokbo, kintu narwk maliya. Gai haini bagwi bo tabuk o swngcharo yakarwi thangmani jorao jotono phaikha. Ang hambai rwnai chini Block President Hironmoy Tripura, bini dagimung bai ang tini sokphaikha. Tei hambai rwnai chini Korbukni 43 ni chini MLA borom gwnang Sanjoy Manik sir, bo naharkha. Naidi, borok mwnwi-sur achai phaima ba je waisa o chwng bura buri wngwi ma thwi phano, omo khe kaisa boyos komono bo khe chwngno yakarwi, jati gustino yakarwi thangkha hinkhe chwngbo belai dukhito tongo. Pha thwinai dino to chwng sokpailiya hai phano khwna 13 ba. Hwnkhe chwng je Tipra Mothani wngwi chwng je chuksak Korbukni chwng borokno chuba phaikha, karon Maharaja hino sao chwng jati ta hindi, jat kaisa khe ta khakdi, joto jati baino ma tongnai hinwi. Haini bagwi chwng party bo naiya, chwng joto party no no rwo. Khe tabuk chwng jati bo haino Tripura, Riyang, Jamatia, Chakma, Mog, Lusain, Garo, Debbarma, chwng Tipra Motha chwng joto no chubai tongo. Haini bagwi ang omo le bwkha khulugwi no sai mano je chwng Maharaja ni warriors chwng joto jaga no thangwi nini ani hinyawi chwng chubachu khai tongo. Bosong sai hambai.